dinudurso, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay ngay salani. Kaslasan ka mat anaragsak ang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngam saan lat pa maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam. Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga tanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Ngam, kasanon nagsikuga. Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Bakil ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasda, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan ka daw. Ngam awan mo ti maawis yung amainayon kada tayo. Ar-aramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka. Aramidin amin nakabaalam. Pangulo, Rugrugi pa lang data. Isanas ka na marwam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad adumat ti responsibilidad tayo. Isa na mabalin ngagpatay-patay kayo. Pangulo. Diyak kaya ti puro sa ulaan. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Kinarkaro na kitin. Kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Merna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man namin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon? No adumanan ti sao ni Pangulo. Among matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadag, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki, Olive. Asino tidakdakam natin? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Ha? Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni daytoy. Api ngay pulong naknay. Awan matimadian na isawang ko Joke laeng siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami si Kati Akim Basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo tan ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasayaat nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlakan ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnumar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko kan ka. Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wan, nanang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Ha? Apay, Merna. Rumwarta. Sa dino ti papananta? Bilin ni Pangulo arumwarta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, wanan.
No kasta, data ti agkuyog. Wen, ngam aganad ka ah. Di ka basta-basta agsasaw, no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y, anaimbag. Wan, Mirna. Narigakan. Amangan no dagiti masalaw ta, kat karaman kadagiti kayat tayo, abalsan. Olive, adaman ng lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot ka duwa na a babae. Kat, apay nga rodakas na ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga ta dayjay. Kat anya ko man o nobya na. Ah? Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tarik nam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanin, lipata mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta sa lani. Kailiw ka una yan. Anong santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikuman ta. Wen, siya lani. Agadal ta na yung bag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Apay nga ngagsanahay ka. Ada ka di parikot? awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngata ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapo ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakdran ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan arason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggas da. Ala, sana bale. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapo iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawat, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo? Mas daawak lang amin. Gaputadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday kay ang lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano? Nagsardangatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day pang panunutan. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Siya lani? Ada ka matlagayam dito eh. Marshall, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala ngamin pampanunutan. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan ngamin. No anya ti isubmit ko ang project ko iji may sa subject me. Sigurado ka? Wen, Kung naklakit din no anya. naimaglakit din. Kaya nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na no anya ti pampanunutak.
Olive, kasla jakon ay ayatan ni Marshall. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshall, Wan, nasingpat. Nga mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko ken kuana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta jakon panpansinan. No madlaw na, o di na sayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. San anasaya ati kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidem. Mariknak nga rod nga awanen panagayat ko ken kuana. No makan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat ken kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidem, kasaritam ana imbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyong. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adjakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidam amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshall. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka diya kasarita ka. Apay ka di, Marshall? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga na nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mati mo ka nagbasulak ken kuana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko ken kuana. Iso apang nga asim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan a parikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshall. Ha? Anya dayta? Diyak kaya't ngayon unaan ni siya lani. Kaya't ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshall. Diyak kaya't ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasamak iti nagbautan nyo. Urnusan nyo kumadayta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akas tamat ti panangkitam kanyak. Marshall, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka amay-may-mayang. Marshall, Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka no na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. adin baganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam ko mano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di amaamuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige, danggam nga rod ti bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. ano niya? Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakasagana ka dumag iti ibagam Shalani. Iso apang asim. Ibagam ko man. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. anya? Wan, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mo ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akalaat matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall.
Imbagak lang ang tipod no amarikrik na. Salani, Sana bale tagad adal tapay laang. Adu pa'y ti mapasamak iti biyag ta. ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Salani. Diyak ka balan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbali ng mga inspirasyon dagiti arapaap mo. Kat ikarigatam atun uyan dagiti nga arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Kat agadal ta kumaan imbag para iti masakbayan ta. Awanan ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Kat sapay ko ma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakita talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Salani. Saan ta atungal ti panunot kan Riknana, Marshal? Iso nga aklo ng matang tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan mat mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mo't nga stricto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas itinakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive, Ala, aklo naman, Marshal. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y kit diti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y tibiyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumtunto ti umno a panawin para iti day taabanag. wen Olive. Agyamanak. Gaputadda ka nakasagana adumngag kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak tibiyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Salani. Idi nagbreak kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ang ti estranghero a lalaki. Italaang ang makita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Ngam Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydaya onagan mo. Siyak ni Salani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. At gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italang manan ang makita ka. Wun, miss. Italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam, kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito eh. Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin. Nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar into Nuebes. Urayan nak dito eh. Tapag saritaan tanuan yaman day tangay bagbagam. O sige, kat agyaman ak, Shalani. Agyaman nak mat, Ed. Agkita tanto into Nuebes. Amom ka di? Naamamu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wen Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasitgan nak idikalman. Kit nakiamam mo. Ay na, sika talaga siya, Lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalag kan kuana. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag, rumarto matla ang tipod no aburik na. Ay basta, nalagan tirik nak iti dayja lalaki. Kit agkita kaming to into Nuebes. Gaputadda ka no ibaga na kanya. Anya? Wen Olive. Ay na, balaagan ka manan siya, Lani. Agan anad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo ang mutipudpud no akin na tao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo. Naman mano tayo lang. Huwag nga rod, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat eh. Ngam no ita, panagkunak.
mabalin tayo narugyan ti agkaraw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Intaya agobserbar. Tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo kadag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagiddan na ita ti panag-recruit tayo kadag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nakmet unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanyak. Wan, naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo, nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsik adi ka agbabawi, numainayon ka kada kami, Shalani. Gapot awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gapot may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontra ang dagiti kilo a pagalagadan, kan mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamuam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo, kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan na kamakangag iti dayta. Ala, igaod mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wananti, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayan. Kan oray siyak, namnamaag ang makaturpos ka. wan auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kan tao. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among kadi, ado ka nung ti mataktakawan iji sentro? Kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutong ti mapaspasamak itan. Ha? Unay kamutan, Shalani. Apay kadi akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay kadi ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Wan Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaan mo ti bagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Uwan nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakin ka, sumurot ka kada kami. Tap na mapunas ti sa amarikrik nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dangiji at tao. Tasingir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Saan tayo pa yan nakasakana? Uwan, Pangulo. Ngamnam na maak to. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon dahi ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Saan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin aya dayta. Maistresa. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Wan, Ed. Diyak ka mo taramida. Kan... Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo iti na nga to unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka. Ano sumurot ka kada kami. Awan to dagita parikot mo. Anya? Awan, Shalani. Gapo ta puro ragsak. Ti adda iti grupo mi.
Sa anak pa'y anak kapangadang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gaputa simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, Shalani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Win Olive, katamom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingpot ni Ed, kan naragsak akasarasarita. Kan may sa, kasla kayat kumutun ti makigrupo kadakwada. Ay na, Shalani. Agpanunot ka kumana imbag. Di kag dardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Itikas jay akin na taar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang ay. Isuwa agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadagiti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki. Apay ka di, Dayjay. Agayan ayat da ka din? Saan mat ket di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga Ed. Kat di na pay am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat ti dakas na. Ada ka no iyaw awis dayjay nga Ed kan kwa na. Kat kinunal ket din akas la kayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibaga iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan ako nak. Nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani. Amangan kit din no mairubo iti daytang aramidem na. Wan nga rod, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya day jay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mat nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no, tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-am mo. Ngam nagtalik kan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya dakan ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mo matkanon ikan ka no. No iso ti makisarita kan ka. Bayan nyo nanang. Siya kun ti makaamu iti day ta abanag. Didak pa kadanagan. Agin lalain mo't day nga Olive. Kunam lano asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw, Shalani. Nasaya at matkain may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin ijay benches. Ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive, Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanya. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, Shalani! Dinudorso, apang ngaden. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Shalani, apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanya. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak! Agin lalaing kamat anya, Olive. Apay atilaing bagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma.
Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya, isak-sakit? No talaga nga isak-sakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibaga am iti kumporme. Shalani, maawatan na ko ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa mo ka din nakdanggan. Nalaing kamat anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanmigid a grupo. Gaputa mariknak ama irobo ka laeng, no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattao anang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang matsalani. Ngam apay akas namot ang dagiti sa kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita, ibilang kan ajak am mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshal. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kuha na Marshal. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irubo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gapo tayong bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshal. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbang agpanunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayam yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makitakan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputa na awis kamatlangan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputajak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod, Shalani. Uray saan kapaylaan nga sumurot kada kami. Ngam si kapaylaan ti agbaling nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no adda dagiti amom amapaspasakitan. Dagiti kilo amapaspasamak iti lugaryo. Ken aminen amaobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Magkitayo kakadwa. Uray aglamlamang tayo. Kabalan tayo lahat ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan anapudno kayo iti grupo. Ngam sakbay nga giwayat tayo kadag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol ngagtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan dahi ka? Saan tayo mat makaipundar iti aramatan tayo? Kan masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda na awis ko, Pangulo. Ngam saan pa'y anak kasagana, asumurot kanyak. Kat iso pa'y lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anay bag dagiti yung awisin nyo. Kita nyo anay bag, no talaga adesidido na matlang asumrek iti grupo tayo.
Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saan nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mo't, anak ko. Day talaang ti mabalin ko amay patawid kan ka. Sayang laang ti panawan nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta ka mo'tan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Nga uray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalapta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag na. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Bunyarod! Ora aglames tayo ti arak, awan problema. Hangam, di unay Ang mga nuga po iti bartakyo, kat malipatan nyo ti agangas. Saan nimot nga itulok ka mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Huwag ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo. Mapaksyap ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kandag iti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Huwag. Kat numaipapan iti grocery arin out tayo. Kasapulan mo't ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mo't ti dinangran tayo nga uray maysa. Huwag, mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayong ti mangisayang kat kadag iti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw nanang. Anya, nabambanugak anag gapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Ay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo nanang. Itay pa'y akayat ko ti pumanaw. Ngam inananusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Hangam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta dito oy. Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Ay, jak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bali, agsubli akto. Mano alawas ang alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumat lagam adisidido anak isina kanyak. Amangan no pimanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga si Murutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gaputa isumot la amis mo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kantibiyag na. Mapantay di balay da. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, Ole, balasang ko. Wana na. Gaputa umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Ole, ay, manu alawasan, asa na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Day tangaron ti jak amo. Gaputa di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Day ti parikot ko ita. Jak amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani.
Di ka matagtagari siya lani. Jak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak siya lani. Saan? Mas daawak lang. Gaputa na saya at magtipanagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga ron nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi ang simurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo dito eh. Talaga adjakon mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas. Ngam saan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadag iti otoridad. Ngam saan latamo ta nabirukan. Wan nga rod. Talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay Kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod nam amuna dayjay nga ed. Wan nga rod. Talaga asabali ti impluensya dayjay nga edkan kwa na. Panakunak, saan pa yaman pali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo. Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karang iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan may sa, adu pa'y dagiti saan ana isuro kan kwa na. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay tinayta, Edgar. Naskan nga rod, nga pakaawat mo raytakin kwa na. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo, kat saan pa'y arumbay. Saan na bali, Pangulo? Siya akong timakamu kan kwa na. Ipakaawat ko na ita kan kwa na. Manang luling, di mo kumabaybay ang tibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputa na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Kat kalaat nga agsubling. Sapay lako mga rod takasta, Aurea. Kat sapay ko ma, tanasaya at ti kasasaad na, no sa dino man ti ayan na ita. Manang Mirna, Oh, apay ka di, Ed. ada ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutangak. Anya, Manang, apay nga minaya. Ibagam nga minan nalagantirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Isu asikalaan ti pangibagak iti daytoy. Ha? Manang, maipapanday to'y ka ni Shalani. Oh, apay ka di. Adda ka di parikot ka ni Shalani. Awan, Manang. Ngam, mariknak nga gayata kan kwa na. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, Manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. At napapanan tayo. Ha?
Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Edgar. Ngam, sa dino ngamin ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Ti Masakbayan. Dinudurso, apang ngagdan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agrubat ka siya lani. Adda pa panan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Ed. Ngam, sa dino ngamin ti papanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan siya lani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan siya lani. Basta gan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayabon dagiti kakaduha tayo. Manang Mirna, jak la impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wan, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apya kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapu taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay? Agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wan Shalani. Ala, agawa am. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwar. Ngam kas iti naibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta. Ang tataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wan Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamuam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang nga mapasamak na ito itiili tayo ah. Ay, no kasta. Aging ka dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita at tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot tan ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak, gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasan ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo. Balasan ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalane. Kadwayo ko nagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Diyak namaan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yung dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakita asan ka nagbaliw. Ha? Wan Shalani, kat day tati nakakitaak, iti kinapudno. Iso nga... Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anat nagdiriknakan ka. Anya? Wan Shalani, punot imbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik, anuman ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnugan ka. Naklatak iti day tangim bagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan.
Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day tabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag. A positibo, ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak la ang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo at plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang, Amok ti adda di ta isip mo. Taura siyak. Agtukyad tiriknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang ang tibyak tayo. ngam apay nga rod ang nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito'y. Ngam sika, ubing ka pa'y, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan ken ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day ta ti pakariribukak no dadduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag natin nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sa ta kuman. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado iti day ta pangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan na? Si Kamet, di santa kumaan nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani pay laang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa'y idi. No pa'y napatag pa'y lang kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpay laang. Saan? Ay ayatan ka iti kasta unay. Katuan, paikalay sa akan ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung liplipatan ti pagribangan nyo ti grupo nga oray agasawa kayo. Wan, Pangulo. Saan kayo amadanagan? Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala, nasaya at nga rodon kasta. Inton kanikadwa nga rodon ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos, tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi, Shalani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam. Di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay kuma. Tasaan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo. Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputaday tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag, amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, manang Mirna.
kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputa adda ak dito yan. Agbababawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Nga kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan ka daytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan reknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang. Kunak manan. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan nga rot manang. No saan apam mapatay. Panagtakaw. Ay. Ngamala. Saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day. Sapay kimotong kan. Ay. Normal laang daytoy, ading ko. Nay. Aguyag ka manang. Ay, normal lang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, ado mat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abo makitakon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay may sa akmat laangan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diyakon namnamaan dayta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsubli ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan ta mo ta namadaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod ta kasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak namin. Ang mga nulupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas daktar aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanas kan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya, Wan Shalani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya. Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar, Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. anyan. Oh, kasla na unag di pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka pa nagtakaw, panang papatay. Kan adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga Ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rod, lakay. Nangro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asing marungkar. Kastamot gayam ti kasasaadyo. Nakapsuot akon, balasan ko. Ket panawon siguron, tapno isublik
tibulod ko, abiyag. Saan, nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo di pa nagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita, akaniko. Iso alinabanak amin akarit tibiyag. Hanggang napaayak. Nana, Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso palubusan dakon. Barang iti sa bali abiyag. Kat makita ni Shalane. anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan tibagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana. Maasyanak unay kanina na loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti pupusay na. Kastama ti marikrik balasang ko. Ngam pinalubosak. Gaputa makiitak akastaw na itirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang iti biyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin ayat ti ayan ni Shalane. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta? Ang mga nudi mo nadlaw. Gapot ta makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin dayta aya, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Dinudorso, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Tingin masakbayan mo. Itatadwa tala ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Ang mga nudi mo nadlaw. Gapot ta makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Abay, saan ka kadian naragsak? Saan ang mabalin nga agsikog ka, Shalani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami ko mga aginang? Edgar, agasawa ta. Iso anormal lang ang amaaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin ang maaddaan iti anak. Anya? Adaken kanon niya ti pilya, Medgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadan. Saan da ka adiktaran? Karabangam ti mangadan. no isakripisyo ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyo matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa. Ngam nasken nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak ana imbag. Noan niya tinasaya at nga aramida. Talaga siguro asantan ang maadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapatag, kat agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gapo ta maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayatin ka unay, Olive. Ket no man saan ta amadaan iti anak, aklonen ta day ta asi pupuso. Wan lakay. Ngam sapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak.
uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sa bali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim tadi ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sa bali tirik na. Ado ti aramidan mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Ngam, Edgar, ang mga nagpas na yakon. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna pailaan ti makamukan ka. Rumwar kanin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako na. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan kadayta. Anya ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnak mo't. Imbaga kan ko na nga mga nagpas ngaya kon. Ngam di naklatayin kan kano. Amo matan, Shalani. Sa balik tilubong tayo dito. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mino kastoy ka na yun, manang. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang dito. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Juan Edgar, ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikasuan tayo. Kat nga daubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na. Pangulo, Ulitek tinibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrugbat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka iti biling ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pa lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa lang ang. Basta, noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya, Napintas da ito nga establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito. Wan Pangulo, sigurado nga ado ti customer iti daytoy. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito. Sige, agtignay kayo, Edgar. saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatin ti anak mo dito. Anya, Na ito alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita. Kat alaan dati ubing. Naskan nga ibatin ti anak mo. Tano da aware mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. saan? Saan ang mabaling nga ibatik dito ti anak ko? Nasaysaya at lang nagbati kami adwa dito eh. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing. Kat ibati tayo nito eh. Saan? Putoy. Saan ang mabalin? Umay ka, Shalani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay ko matagit karo kayong to'y gempirno! Agtal nga ka, Shalani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, Jack, maawatan ti kinadakas yu amin! Impagarup ko no nasayad kayo at tao! Ngam saan mat
Daytan. Shalani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakam yo! Ikaro yo tinaramig yo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat, Shalani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysayangan ko malangan no pinatay na. Ngamtinsi na da kanyang ti anak ko. Makipagreknaakan ka. Adin ko. Di nagmawatan na giti kakadwamanan. Siyang tinagregregat sipod-sikog ko ti anak ko. Sa ita, embati na lang itiigit ti kalsada. Nakas na! Dumtang to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Tada makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsak ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutan. Manang Mirna. Apay ngamin abas na nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. Kinapuno na manang. Makonsensya ak. Kan masya anak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan tilimbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang. Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda na ngalakan kwa na. Kasanong ngayon awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat na ito yung kisumbat iti tarigagay tamadaan iti anak. Ngem burbur chapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati na iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da kabaalan at taripaton dayto nga ubing. Isu nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta dayto nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang ta apudpudno nga anak ta. When Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam kan kwa na. Shalani. Di nakasarsarita, Edgar. Pangasim ko Shalani. Agsarita ta ko may tinalapat. Tumukno sa dilangit tigurakkan ka. Yak amunoan niya ti pangyarigakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani. Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi at iti isusurot ko ken ka. Numapalin la ko maamay subli ti amin. Sige, Shalani. Denggak amin nga ibagam. Ngamsapay kuma. Tadumtang tuti aldaw ang maawatang mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko.
Idala ako mamangakan ka. Gaputan nakalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahidi na ramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kumata. Taada mangipatagkan ko na. Kastamat adawata. Asapay kumata makarwar kami ti daytoy a lugar. Katag subli kami iti lawan. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagansan mo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't kon ti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kan dagiti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kan kuana. Ala, dumngag ka anaimbag, Shalani. Adda na panunot ko awakas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si kalang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak ah. Katuan duwata makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak ah. Kasla maawatan na tibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapanaw ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Di masakbayan mo. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Dayto yung tiguntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige manang. Sige, agawaam, Shalani. Sa dino ti papanan nyo? Manang, napuutan dati ipapanaw ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Agawaam. Manang, Agawaam. Panawan nak dito yan. talaga adid agsardeng amang kamkamat kada kami. Just iti kastoy, napuutan dati ipapanaw mi. Ang subli kayo, hindi yung kaya tibay sagbat. Jak iday kaskaso, basta agtarayak lata. Shalani! Di mo idaikan ka no, Shalani. Basta partakam ti agdaray. Talaga gaya na saan kayong agsardeng, ha? Shalani, pumanaw kan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sa paipigsanan tagtudo. Tumarayak lata. Ikagumag ti makalibas. Pakawanan na kumano di kan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka lang, eh! Nusikamot lang timang isagmak kada kami! Anay, napuntaan ti abagak. Tumarayak lata. Agsaya-sayan ti daray ti abagak. Maulaw. Apag-iso. Ada akong dito'y kayan. Tumpuakak dito'y nasaysayang atin aditoyak amatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta. Amo naman ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap na pailang taglibas. Pangulo. Sana mapalin na palubusan tayo ida.
Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. Maawatan kayo, Pangulo. Kasano ti bangkay ni Mirna? Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkel met tinaitulong na iti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka ang naparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay. Gaputa pinagsasarunok tinang paltog. Ijay timpo kan na. Sa dinong atatayan ko. Di akon malagip ti si Maron ano pasama kanya. Tilaang panang paltog de Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko iti kayo. Malamin ako na nakapsutan. Gapot ang adon ti dara nagsayasay dito'y abaga. Diyos ko, no kanibusan akong da ito eh. Dawatak, di pa makawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagaliyang. Kat siga ko man di makamoy di anak ko. No si Bibiyang Pay. Kastamat kaninanang ko. Oh, apay narabyan ka nagawid. Pasensya ka na, Olive. At daing tulod mi iti pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-amom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha? Impan mi di ospital. Akpay so? No kasta? Si bibiyag pay ni Shalani? Ngam, apay nga impan niya iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasamak ken kuana. Nakita laang dagiti mangalap ijay igit ti baybay nga awang puot na. Kaya nadasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak iti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadag iti kapulisan. Ket da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamat ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno ang napasamak kan kwa na. Edgar, apay analiday ka? Pangulo. Maripnak ti iliw ko kan ni Shalani. Kumusta, Marshal? Anya ti damag may papan ka ni Shalani? Awan pa'y. Gaputa saan pa'y ang makasarita na imbag ni Shalani. Anya? Napukaw na ti limbong ti panunot na? Saan mat? Natroma laeng. Ngam sigun iti doktor. Agsublin tumatlang iti sigod. Kaya't base iti inisyal nga investigasyon. Nakirangat ni Shalani. Gaputada nakita mi apaltog. Iti abay tinakasarakan mi kankwana. Diyos ko. Anya da ito yan anapasamak iti gayam ta. Patsyak analaos arigat tinalakaman na. Ngam pagyamanan tayo langan. Tas ibibiyag ni Shalani. Kaya't nagsublin dito'y lugar tayo. Agyaman na. Gapota si bibiyag akpay.
Wan siya lani. Kat pagyamanan mi unay, tipan nakitinulong mo kada kami. Tapno mabibiit amar po og tig grupo ang nakikapangam. Juan Marcial, gaputa kayat kung agi karuday tinagbasolanda. Awan umasping iti kinagdakista. Siya lani. Ado abiyag tinadadakil kapo kadakwatan. Ado ti biktimata. Iso adakil unay tiragsak ko. Gaputa na tiliw tamat lang. Kat agpapada kami nga agpulo iti pagbalutan. Di kagdanag. Saan kang agbayag dito pagbaludan? Gaputa biktima ka lang. Rumuar kanto iti mabiit. Ket mga barwanan ka. Nana Aurea, agsagana kayo. Mapantay sa rongkaran ni Shalani iji pagbaludan. Anyan ti kastoy. Nagsubli nga agpaiso ti kaanakag. Ngamiti mo't pagbaludan, tinagtungpalan na. Uwan nga rod, Nana. Ngam ti pagyamanan tayo. Si Bibiag iti panagsubli na. Sa bagay, gusto ka, balasang ko. Sayang lang. Gaputaawanan day di Nana Loling. Kat saan dan ang nagkita pa'y. Uwan nga rot, balasang ko. Ay nga mala, awan maaramidan tayo. Tinapatag, si Bibiag ni Shalani. Awan ti dakas, anapasamak kan kuhana. Agyaman ako, unay. Gapo iti sa sarong karyo kanyak, Auntie Aurea. Ay, Olive, ay Diyos ko, agyaman ako nay. Gaputa si Bibiag ka, balasang ko. Juan Auntie. Si bibiyakak. Kadak kala pagyamanak. Gaputa da Marcial tinang ispal kanyak. Dakal unay ti panagyaman ko. Gaputa oray dito ipagbalutan tinang tungpanak. Nasirayak manan tilawag. Saan mi ngayon pagaro pa kastoy gayam tinagbanagam Shalani. Ngam sa nabali, tinapatag kat tiyagdama. Juan Olive. Ninanang. Apayad iyo kantuha. Shalani, di ka kumamakmaklaat. Nga nabayagan na pimusa iti inam. Wan Shalani. Katamong ka di. Uray iti maudi nga angas na. Ti panagsublim ti ururayan na. Ngam napaay. Ngam imbilin na ano agsubli ka. Ibagami kanukan ka nga ipatpatag na kaunan. Awan umasping iti kinadakas ko. Gapot na jak dim nga kaninanang ko. Kan ado dagiti rinaut mi. Ado tinaysagmak kapo iti pinarnoy mi agulo. Aging gana at na anak iti anak. Ngam sumagmamano lang aldaw ti panagkatuwa mi. Kapot na imbati mi iti igit ti kalsada. Katsipod ini. Awanan damag ko kankuhan. Juan Olive, Auntie Aurea, ngamjak nagayatan dayta. Kat dayta ti makagapuno apay ang naglibas kami kinimanang Mirna. Ngamdak sanggasat na napaltugan. Ingkang kumaak ti naglibas. Gaputa kayat kung agparang ito otoridad. Tapno maikaro mi kadagiti kakadwak ti nagbasulan mi. Kat sa anak mata na pa'y. Iso nga oray mabalod ak ititong palbiag ko. Gaputawan matlangan nagmamaayan ti biag ko. Kan kang runaan ti amin. Inikak iti sakit tinakam ni nanang. Pimusay gaya man, adyak man lang nakapagkitaw iti pambakawan kan kuana. Kan kastamat nga inya dayo na kanya, ti patpatag ko unay nga anak ko. Napagsusurot ko dagiti pasamak, Marcial. Sa anak nga agbidot. Ni baby tidak nakamatan ni Shalani nga anak na. Wan nga rod, Olive. Anyan apan nakairanranana? Naimbag unay tinamarswa. Gaputa data tinakakita. Kat saan ta na baybay anti ubing. Ngam, maliday anak unay. Gaputa ti amo ni Shalani kat natayan ti anak na. Sana bale. Ipudnutan to ti amin kan kuana. Ngam saan pa nga ita.
Urayan ta ang mawayawayaan iti pagbaludan. Nga mawayawayaan pa'y nata, Marshal. Wen, Olive. Gapo ta may sala nga biktima. Iso apat check asaan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar, Pangulo, nasaya at mata nagkikita tayo manan. Si bibiyag ka, Shalani. Wan, ipag-arupyo siguro anatayak. Ngam nagbidtot kayo. Agkikita tayo pa'y lang dito'y pagbalutan. Shalani, Agikaro tayon iti ado nagbasulan tayo. Ngam nagasgas sa takpay lang. Gaputan na waya-waya anak. Shalani. Agikaro kayo matan iti ado nagpasbasulan nyo. Kat pulos adi yun tun masublian ti aramid nyo. Gaputa agpulo kayon dito'y pagbalutan. Shalani, Pakawanan na ko, mahal, Shalani. Sakbay nga agkid daw ka iti pamakawan kanyak. Agkid daw ka pa iti pamakawan iti namarsuan. Gaputa iso ti kang runaan ang nakabasulan. Nawayawayaanan ni Shalani, Marshal. Panawan matan, tapno ipudnuta ti amin kankwan, ha? Wen, Olive. Gapo ta saan ang mabalin nga ipaidam taken ko na ti anak na. Ngam, kasano no ipanaw na ti anak na? Sigurado akailiw kunto ni baby. Kasarita ta na yung bag ni Shalani. Kidawan ta, adi nayad adayo ni baby, no mabalin. Sapay ko mga rod takasta. Tapno saan amayadayo kadata ni baby. Da kayo gayam tinagkatuluyan, Marshal. Olive. Uwan Shalani. Kat pakawanan na kami kuma. Awan tirumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan. Gaputa talaga da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ay, makarit na aklaang itiliday. Gapo iti panang dadail ko iti biyak ko. No kumadim nga kada kayo. Saan ko maakastoy tinagbalinan ti biyak ko. Rugyam ti mga barwanan, Shalani. Ngam kaslaawanan ganas ko nga agbyag. Gaputa sisyak laangan tinabati. Awanan day dinanang. Kanaawan matan ti anak ko. Saan ka ngagmaymaysa, Shalani? Adda kami agagayan mo. Kan adda ti anak mo. Anak ko. Kunong. Uwan Shalani. Kinapudno na. Da kami tinakaalakan ni baby iti nangibatyan nyo kankwana. Pinadakkel mi. Kan imbilang mi apudpudno nga anak mi. Diyos ko. Anyan anak sayat ka. Gaputa di mo binaybayan ti anak ko. Katda kayo pa'y agagayim ko tinang padakkel kan ko. Uwan Shalani. Pangaasim ta di mo kumayadayo ni baby kada kami. Napatagan kada kami. Kadyak kabailan no iyadayong pay. Di kay madanakan. Gaputadyak alaan ni baby. Gaputadyak matla kabailan na padakkelan na siya. Kan kayat ko pa'y abirukan ti bagik. Tila ang kidawak. Diyo ko mabaybayan. Umadayuak. Kat mga barwanan ak. Agsubli ak to, inton mapasaya at kontibiyag ko. Kat tumulong ak para kini baby, nga anak tayo. Nanang, adda ak dito'y ayanti sa kaanan kita mo. Pagawanan na ko maitinararamid ko. Dakkel ti babawig. No kumadim nga kada kayo. Saan kumakastoy tinagbanagag? Dinudursok apangadang. Dayta tinangitunda kanya itinakaisang magag. Amok analiday kayo anang ipulang itibiyagyo nga po kanya. Ngam sana bale. Gapot ang mga barwanan na. Kat pasaya at nagtibiyag ko. Kat dagitibili niyo tagbalin agiyakan niya. Ala, Huston. Shalani, kanakan. Bumanaw tan, dito'y sementeryaw.
Gaputa patsyag adi nakakayat akit kita ang tinam ngag sangsangit. Di mon panunutan ti naglabas. Tinapatag. Ti adan na, anagsaw mo, gapo iti kapadasan.